Míado gbe ɖa ye míadze gɔme. Notre Dieu, notre Père et notre Roi, nous te remercions dans le nom de Jésus-Christ. Nous te bénissons pour ton amour et pour ta fidélité. Viens et enseigne-nous par ta parole au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Nous parlerons du jugement du grand trône blanc. Míaƒo nu ƒo ku ɖe fiazikpui ɣi gã la ƒe ʋɔnudɔdrɔ̃ ŋuti. Nous sommes en train de réfléchir sur les derniers temps, les leçons, les enseignements sur les derniers temps. Ke ma míaƒe ŋugblededewo ŋkeke yawo me la eku ɖe ɣeyiɣi mamlɛawo ŋuti, xexea me ƒe nuwuwu ƒe nya ŋuti. Après avoir parlé du millénium qui a duré 4 semaines, Le yi me ke míeƒo nu ƒo vɔ ku ɖe Yesu Kristo ƒe fiaɖuɖu ƒe 1000 ŋuti. Maintenant, nous parlons ɣleti ɖeka. Du jugement du grand trône blanc. Ke azɔ la míaƒo nu ƒo ku ɖe efiazikpui ɣi ma ƒe ʋɔnudɔdrɔ̃ ŋuti. Pas ce qui suit en même temps le millénium. Eya nye nuvame yi ke dza kplɔ Yesu Kristo ƒe fiaɖuɖu ƒe 1000 ɖo zi ɖeka. Alors, pour la foi et l'attachement ferme à Dieu jusqu'au bout nous permettra, ou bien permettra à ceux-là qui vont vivre pendant et après, pendant le millénium, à atteindre le royaume des cieux. Ke ma kuku ɖe Kristo ŋuti kplikpã akpe ɖe míawo katã ŋuti bena míaɖo dziƒo fiaɖuƒea me bɔbɔe. Et le jugement du grand trône blanc aura lieu juste après le règne millénaire de Christ. Yesu Kristo ƒe fiaɖuɖu ƒe 1000 vɔ megbe la eye ʋɔnudɔdrɔ̃ gã ma yi ke anɔ fiazikpui ɣi la ŋgɔ la ava me. Et ce jugement concerne particulièrement ceux qui ont rejeté Jésus-Christ, son œuvre et Dieu. Eye ʋɔnudɔdrɔ̃ ma la aka ame yiwo ye gbe Yesu Kristo yeƒe dɔwɔwɔwo kpakple Mawu. Et ce jugement permettra à Dieu de les jeter dans les temps, puisqu'ils ont choisi par Dieu de jeter, ce jugement leur permettra alors de passer maintenant leur éternité dans les temps de feu. Ame yiwo negbe Kristo la, ʋɔnudɔdrɔ̃ ɣeyiɣia la aɖe mɔ bena woakpɔ gome le edzota la me. Pour éviter ce jugement, Bena ɖe ma va yi ge ɖe ʋɔnudɔdrɔ̃ ya me oa. Nous vous supplions de saisir l'offre de salut en Jésus-Christ que nous vous présentons pendant toutes nos leçons de l'école de Míeɖe dimanche. kuku na míawo katã bena mɔnukpɔkpɔ ya yi ke Mawu na mí bena míage ɖe ɖeɖekpɔkpɔ ƒe agboa me la, nufiafia yiwo xɔ mí le to kɔsiɖa suku la me la, míalé wo me ɖe asi, míatsɔ míaƒe agbewo na Yesu, míaku ɖe ŋuti blibo. Le jugement du grand trône blanc est encore appelé le dernier jugement. Ʋɔnudɔdrɔ̃ ya ye ke wogayɔ be ʋɔnudɔdrɔ̃ mamlɛa. D'autres l'appellent jugement final. Amewo yɔe be ʋɔnudɔdrɔ̃ mamlɛa. En effet, la Bible révèle aussi Dieu comme le juste juge pendant ce temps. Biblia ƒo nu be Yehowa la enye ʋɔnudrɔ̃la dzɔdzɔetɔ. Cela nous fait penser à certains jugements qui ont eu lieu dans la Bible, la tour de Babel, le déluge, le feu de Sodome et Gomorre. Eya ena míeɖo ŋku ʋɔnudɔdrɔ̃ ɖewo yiwo ne va me le Biblia me míakpɔ Babel ƒe xɔtsra la nu yi ne dzɔ Noa ƒe game le yi tɔɖɔɖɔ ava ɖo kpakple Sodom kple Gomora le yi dzo dza ɖe woa dzi. On peut dire que tous ces jugements sont comme un prélude et l'ultime jugement aura lieu au trône blanc. Míagblɔ be nyametsotso hena ʋɔnudɔdrɔ̃ yi ke Mawu wɔ va yi wònye nyawo ŋlɔ da ɖi la enye ŋgɔdonu na ʋɔnudɔdrɔ̃ mamlɛ yi ke ƒe nya gblɔm míele. Et cette leçon sera axée sur la nature, la raison et le verdict du jugement. Eye nusɔsrɔ̃ ya yi ke mídza wɔ la eya dza nɔ te ɖe leke ʋɔnudɔdrɔ̃ ya dza nɔ ɖo. Nu kae wòdza nye gobi o kpakple emetsonu kawoe dza nɔ anyi o. Nous lisons dans Apocalypse 20, versets 11 à 15. Míaxlẽ nu le Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽ me. Apocalypse 20, verset 11. Eta 20 kpukpui 11 tsɔ yi. Puis je vis un grand trône blanc et celui qui était assis dessus. La terre et le ciel s'enfuirent devant sa face, et il ne fut plus trouvé de place pour eux. Et je vis les morts, les grands et les petits, qui se tenaient devant le trône. Des livres furent ouverts, et un autre livre fut ouvert, celui qui est le livre de vie. Et les morts furent jugés selon leurs œuvres d'après ce qui était écrit dans ces livres. La mer rendit les morts qui étaient en elle, la mort et le séjour des morts rendirent les morts qui étaient en eux, et chacun fut jugé selon ses œuvres. Et la mort et le séjour des morts furent jetés dans l'étang de feu. C'est la seconde mort, l'étang de feu. Quiconque ne fut pas trouvé écrit dans le livre de vie fut jeté dans l'étang de feu. Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽ ta 20 kpukpui 11 tsɔ 50 bena eye mekpɔ fiazikpui ɣi gã ɖe kple ame si bɔbɔ nɔ edzi, ame si ƒe ŋkume anyigba kple dziƒo si tso eye womegakpɔ teƒe aɖeke na o. Eye mekpɔ ame kukuwo, ame tsitsiwo kple ɖeviwo le tsitre ɖe fiazikpui la ŋgɔ eye woʋu agbalẽwo eye woʋu agbalẽ bubu aɖe si nye agbegbalẽ eye wodrɔ̃ ʋɔnu ame kukuawo ɖe nu siwo woŋlɔ ɖe agbalẽawo me le woƒe dɔwɔwɔwo ŋuti la nu. Eye atsiaƒu ɖe ame kuku siwo le eme la hena eye ku kple tsiẽƒe woɖe ame kuku siwo le wo si me wo si la hena eye wodrɔ̃ ʋɔnu ame sia ame ɖe eƒe dɔwɔwɔwo nu eye wotsɔ ku kple tsiẽƒe ƒu gbe ɖe dzota la me. Dzota sia nye ku evelia eye ne womekpɔ ame aɖe ƒe ŋkɔ ŋɔŋlɔ le agbegbalẽa me o la, wotsɔnɛ ƒua gbe ɖe dzota la me. Jean 5, versets 28 et 29. Yohanes ƒe agbalẽ te 5 eta 5. Évangile de Jean, chapitre 5, 28, 29. Yohanes ƒe nyanyuia abe ale yi woŋlɔe ene eta 5 kpukpui 29 tsɔ yi. Ne vous étonnez pas de cela, car l'heure vient où tous ceux qui sont dans les sépulcres entendront sa voix et en sortiront. Ceux qui auront fait le bien ressusciteront pour la vie, mais ceux qui auront fait le mal ressusciteront pour le jugement. Yohanes ƒe agbalẽ ta 5 kpukpui 29 tsɔ yi bena esia megawɔ mo ya na mi o elabena gaƒoƒo gbɔna le esime ame siwo katã le yɔdo me la woase eƒe gbe eye ame siwo wɔ nu nyuiwo la woado go hena agbe ƒe tsitretsitsi ke ame siwo wɔ nu vlowo la hena ʋɔnudɔdrɔ̃ ƒe tsitretsitsi. Amen. Amen. Cette leçon nous prendra 2 semaines. Nusɔsrɔ̃ ya la axɔ kɔsiɖa eve na mi. Aujourd'hui, nous allons planter le décor en parlant de la nature du jugement du grand trône blanc. Egbe la míadze gɔme aƒo nuƒo ku ɖe le yi ke ye ʋɔnudɔdrɔ̃ ya fiazikpui ɣi gã ŋgɔ ƒe ʋɔnudɔdrɔ̃ ya dza nɔ ɖo eƒe nɔnɔme. Justement, dans cette nature où nous aurons à décrire, nous parlerons du fondement biblique. Míaƒo nuƒo ku ɖe nu kawoe le Biblia me ɖo kpe leke be ʋɔnudɔdrɔ̃ ya dzi o. Le fondement biblique, Nu kawoe le Biblia me ɖo kpe dzi le o. moment, le moment, Gaƒoƒo ka me nu ya la va me o. le juge, Me ka ye qui adrɔ̃ en est ʋɔnu? le juge. Me kae nye ʋɔnudrɔ̃la Et les ma? livres qui seront utilisés au tribunal pour amener les gens à comprendre qu'ils ont commis une grave erreur pour n'avoir pas choisi Christ sur la terre. Eye agbalẽ yiwo aɖe ɖe go yi ke me woato aƒo nu na amewo bena vodada gã mavɔ ɖe wònye wowɔ bena wometia Aƒetɔ Yesu Kristo. Le fondement biblique. Biblia ƒe gɔmeɖokpe nyawo. Le jugement du grand trône blanc concerne les morts qui, jusque-là, dorment encore dans la poussière. Míagblɔ be ʋɔnudɔdrɔ̃ gã ya la ku ɖe ame yiwo ku eye kaka va ɖo gbe la wokpɔtɔ gale ʋuʋudedi me. C'est-à-dire qui n'ont pas eu cette grâce de ressusciter parce qu'ils n'ont pas reçu Christ et qui n'ont pas vécu, qui n'ont pas régné avec Christ pendant le millénium. Ame mawo la womete fɔ ɖe tsitre o elabena womexɔ Kristo eya ta woku vavã wotsi ke me wotsi ʋuʋudedia me Parce qu'ils n'ont eye pas, womeva ɖu fia kple Kristo. parce qu'ils n'ont pas eu le privilège de connaître, de prendre part à la première résurrection, laquelle a permis à l'Église, à l'épouse de Christ, de régner avec Christ pendant le millénium. Tsitretsitsi gbãtɔa la ame yiwo xɔ Kristo vavã la woawoe fɔ eye wova ɖu fia kple Kristo le ƒe 1000 ma me. Ame yiwo mexɔ Kristo, ame yiwo mele kadede ɖeke me kple Kristo la, wotsi ʋuʋudedia me. Donc c'est eux qui ressusciteront pour le jugement. Ke megbe la nenye be ƒe 1000 ya va vɔ la woawoe va trɔ va fɔ wo ɖe tsitre hena ʋɔnudɔdrɔ̃. Voici des arguments solides venant de la Bible. Eyawoe nye gɔmeɖokpe nyanyuiwo tso Biblia me ɖo kpe ʋɔnudɔdrɔ̃ ya be nya dzi. Apocalypse 20, le verset 12, Jean dit, Le Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽ ta 20 kpukpui 2 Yohanes gblɔ be, Et je vis les morts, eye mekpɔ kukuawo, les grands et les petits, tsitsiwo kple ɖeviwo, qui se tenaient devant le trône. Yewo nɔ te ɖe fiazikpuia ŋgɔ. Et les morts furent jugés selon leurs œuvres, Eye wodrɔ̃ ʋɔnu ame kukuawo le woƒe dɔwɔwɔwo nu. d'après ce qui était écrit dans ces livres. Le nu yi woŋlɔ ɖe agbalẽawo me nu. En effet, pour ce jugement, la Bible précise, Na ʋɔnudɔdrɔ̃ ya la Biblia ɖo kpe dzi be, la mer et le séjour des morts rendront tout ce qu'ils ont retenu. Bena atsiaƒu kple tsiẽƒe kple ku la kukua yiwo ne le woa gbɔ la woaɖe wo ɖe go ahe ɖa. On dit qu'ils seront jugés selon leurs œuvres. Biblia bena woadrɔ̃ ʋɔnu le woƒe dɔwɔwɔwo me. Mais les chrétiens ne sont pas jugés selon leurs œuvres parce qu'ils ont reçu Jésus-Christ et Christ les a pardonnés. Kristotɔwo ya ɖe womedza drɔ̃ ʋɔnu wo le woƒe dɔwɔwɔwo nu o, elabena yewo tsɔ woƒe agbe na Kristo la Kristo tsɔ woƒe nu vɔ̃wo Eux n'ayant katã pas ke wo. eu foi en Christ, leurs œuvres vont témoigner que réellement ils n'ont pas reçu. Ame yawo yiwo gbe Kristo wometsɔ woƒe xɔse da ɖe Kristo dzi o la. Woawo dza drɔ̃ woƒe ʋɔnu le woƒe dɔwɔwɔ nu eye woƒe dɔwɔnu woƒe dɔwɔwɔwoa woawo dza tsɔ nya ɖe wo ŋuti zɔ. Un autre témoignage vient d'Ésaïe qui dit: Car voici, l'Éternel sort de sa demeure. Ɖaseɖiɖi bubu tso Esaya gbɔ ebena mi kpɔ ɖa Yehowa do tso yeƒe nɔƒe gbɔna. Pour punir les crimes des habitants de la terre. Be yeahe to na anyigbadzinɔlawo le woƒe nu vlo wɔwɔwo Et la nu. Terre mettra le sang à nu. Eye anyigba ana be woƒe ʋu ati ama. Elle ne couvrira plus les meurtres. Eye magatsɔ nu tsyɔ woƒe amewuwuwo dzi o. Ésaïe 26, verset 21. Esaya ƒe agbalẽ ta 26 kpukpui 21. Il atteste que Dieu sort de sa demeure pour punir les crimes des habitants de la terre. Ele gbe ɖom dzi bena Yehowa dza do tso eƒe nɔƒe bena yeava he to na anyigbadzinɔlawo le woƒe nu vlowo nu. Daniel surgit et dit dans son chapitre 12, le verset 2, pour appuyer cela. Daniel ƒe agbalẽ ta 12 kpukpui 2 nya ɖe le fi ma míatsɔ ɖo kpe nya dzi. Plusieurs de ceux qui dorment dans la poussière de la terre se réveilleront. Ebe ame geɖe ale si nuwo ku hele ʋuʋudedi me la woafɔ. Les uns pour la vie éternelle. Bubuwo afɔ na agbe Et les mavɔ. Autres pour l'opprobre ou la honte éternelle. Ke bubuwo la hena ŋukpe mavɔ. Il parle de deux résurrections. Ele nu ƒoƒo ku ɖe tsitretsitsi. D'abord, la première résurrection, Ebe tsitretsi gbãtɔa. Ceux qui vont se réveiller pour la vie éternelle, Avec c'est l'église du Seigneur. Ame yiwo afɔ ɖe tsitre hena agbe mavɔ la woawoe nye Kristo ƒe hame. Et les autres, il dit pour l'opprobre, la honte éternelle. Eye tsitretsi velia na ame mamlɛawo ɖa woawo ya la ne wofɔ ɖe tsitre la edza nye hena ŋukpe mavɔ. Donc lui, dans le même verset, il met les deux résurrections. Eye atsɔ tsitretsi vea tsɔ de kpukpui ɖeka ma me. La première pour les chrétiens qui vont régner avec Christ Gbãtɔ na pour la vie éternelle. Kristotɔ yiwo yiwo aɖu fia kple Kristo hena agbe mavɔ. Et les autres pour l'opprobre éternel. Eye na ame bubuawo ya la hena ŋukpe Et c'est mavɔ. Cette seconde partie, cette seconde résurrection qui correspond au jugement du grand trône blanc. Ke ma tsitretsi velia ya la eya ye ku ɖe ʋɔnudɔdrɔ̃ le fiazikpui ɣia ŋgɔ ŋuti. L'apôtre Jean revient cette fois-ci dans son évangile qu'on a déjà lu, 5, 28, 29. Yohanes ƒe agbalẽ ta 5 kpukpui 29 yi ɖe 98 eya trɔ va gblɔ be. Il dit, il précise que l'heure vient où tous ceux qui sont dans les sépulcres entendront la voix du Seigneur Jésus-Christ en vue d'un jugement. Eya tso ekpe le gbɔgblɔ bena ɖe gaƒoƒo li gbɔna eye gama me ɖe ame yiwo katã gbe ku ko la wola se Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe gbe hena tsitretsitsi na ʋɔnudɔdrɔ̃. Il y a plusieurs versets qui peuvent venir corroborer, attester ou bien soutenir cette vérité que nous sommes en train de Biblia kpukpui bubuwo li zã yi ke míate atsɔ aɖo kpe nyateƒe ya yi ke gblɔ mi le na Mais mía. on s'est quand même arrêté sur les écrits de Jean, de Daniel et d'Ésaïe. Gake la míetsiẽ ko be míanɔ te ɖe Yohanes, Yesaya kpakple Daniel ƒe ɖaseɖiɖi yawo nu. Quel moment, quand nous regardons, à quel moment exactement aura lieu le jugement du grand trône blanc? Ne mi le ŋku ɖe nua ŋuti keke va yi kɔ ɖe gaƒoƒo ka me tututu ye leke ƒe ʋɔnudɔdrɔ̃ le fiazikpui ɣi ya ŋgɔ dza va me. Nous vous amenons dans Apocalypse 20, verset 9. Míatrɔ yi ɖe Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽ ta 20 kpukpui 8 me. Apocalypse 20, verset Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽ ta 20 9 à 11. kpukpui 8 yi ɖe 11. Et ils montèrent sur la surface de la terre et ils investirent le camp des saints et la ville bien-aimée. Mais un feu descendit du ciel et les dévora. Et le diable qui les séduisait fut jeté dans l'étang de feu et de soufre, où sont la bête et le faux prophète. Et ils seront tourmentés jour et nuit au siècle des siècles. Et verset 11. Puis je vis un grand trône blanc et celui qui était assis dessus. La terre et le ciel s'enfuirent devant sa face et il ne fut plus trouvé de place pour eux. Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽ ta 20 kpukpui 8 tsɔ 11 le gbɔgblɔ bena eye woyi anyigba la ƒe gbadzaƒe eye woɖe to ɖe ame kɔkɔeawo ƒe asaɖa kple dulɔlɔ la nu eye dzo hlẽ tso dziƒo va fia wo eye wotsɔ abosam si ble wo la ƒu gbe ɖe dzo kple dzokpeta la me afi si hã lã la kple aʋatso nyagblɔɖila la le eye woawɔ fu wo zã kple keli tso mavɔ me yi ɖe mavɔ me eye mekpɔ fiazikpui ɣi gã aɖe kple ame siwo bɔbɔ nɔ edzi ame si ƒe ŋkume anyigba kple dziƒo si tso eye womegakpɔ teƒe aɖeke na o. Voilà. Et Jean nous dit Yohanes be que de la terre, il a vu surgir le diable, le faux prophète et la bête. Be yi kpɔ abosam elã la kpakple nyagblɔɖila lakpatɔ ma ɖasefoa lakpatɔ. Un feu descendu du ciel les dévora. Eye dzobibi aɖe tso dziƒo va fia wo. Et tous furent jetés dans l'étang de feu et eye de soufre, wotsɔ wo katã ƒu gbe ɖe dzokpeta la me. Tourmentés jour et nuit. Eye woawɔ funyafunyawo zã kple kele. Et il dit, puis je vis un grand trône blanc et celui qui était assis dessus. Ebe ye mekpɔ fiazikpui ɣi gã ɖe kple ame si bɔbɔ nɔ edzi. La terre et le ciel ne furent plus devant sa face. Il ne fut plus trouvé de place pour eux. Ame si ƒe ŋkume anyigba kple dziƒo si tso eye womegakpɔ teƒe aɖeke na wo. Le jugement du grand trône blanc aura lieu immédiatement après le règne millénaire de Jésus-Christ. Ɛɛ fiaɖuƒe alo fiazikpui gã ƒe ʋɔnudɔdrɔ̃ ya la ava me zi ɖeka nenye be Yesu Kristo ƒe fiaɖuƒe ƒe 1000 nu va yi. Et juste après la dernière révolte de Satan et de son armée, maîtrisée par Jésus-Christ, qui sera à la tête de ceux-là qui vont combattre. Ɛɛ gayime ke ye Satana la gadzi be yeagaxɔ aʋa ɖe Yesu Kristo ŋuti la gama me la asidza su wo dzi eye ma megbe la ye ʋɔnudɔdrɔ̃ la dza va. Juste après le millénium, Ne ƒe 1000 ƒe fiaɖuɖua va Satan yi vɔa sera délié. Woya ɖe asi Satana ŋuti. Et lorsqu'il sera délié, eye no ɖe asia élu, le faux prophète, ils vont se liguer contre Jésus-Christ et ce serait leur fin. Ils furent no ɖe asi le ŋuti la eye kpakple ɛ aʋatso nyagblɔɖila la wodza ga dzi be yewoagaxɔ aʋa ɖe Yesu Kristo ŋuti fi ma ye asidza su wo dzi le ko la woawo kpakple wo Et nu dit va qu'ils yi. Seront jetés dans l'étang de feu et seront tourmentés au siècle eye des siècles. Biblia bena wodza tsɔ wo ƒu gbe ɖe dzokpeta la me eye woawɔ funyafunyawo zã kple keli. Fin du millénium, Satan délié, révolte contre Jésus-Christ, extermination de Satan et de ses démons dans l'étang de feu et jugement du grand trône blanc. Woakpã Yesu Kristo akpã eƒe fiaɖuɖu ƒe 1000 fiaɖuƒe ma nu a avɔ ɛ ne va yia ne fiaɖuɖu ma va yi vɔa wodza ɖe asi Satana woagaɖe asi vie le aboble tsã eye wòagadzi be yeagaxɔ aʋa ɖe Yesu ŋuti kpakple eƒe aʋatso la aʋatso nyagblɔɖila ɛ fifia ɛ Satana kpakple eƒe aʋatso nyagblɔɖila asi dza sua dzi Yesu Kristo ƒe asi dza sua dzi zɔn eye ne asi sua dzi vɔ ɖe wodza tsɔ woaƒu gbe ɖe dzota la me eye ne wowɔ ya vɔ la ekema fiazikpui ɣi gã la ƒe ʋɔnudɔdrɔ̃ la adze gɔme. Amen. Amen. Le juge, qui est le juge? Ke le nyawo katã me ɖe me ke dza nye ʋɔnudrɔ̃la o. Jean 5, le verset 22, Yohanes ƒe agbalẽ tame 5 kpukpui 22 nous dit eya gblɔ na mi be clairement, eme kɔ ƒãa le be Père ne juge personne, mais il a remis tout jugement au Fils. Bena fofo la ŋutɔ medrɔ̃a ʋɔnu ame ɖeke o ke tsɔ ʋɔnudɔdrɔ̃ katã de asi na vi la. Dans Genèse 18, le verset 25, la Bible dit que Dieu est le juge. Le Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ ta 25 kpukpui 5 la Biblia gblɔ bena Mawu ŋutɔe nye ʋɔnudrɔ̃la. Mais dans l'évangile de Jean, Jean dit clairement que le Père ne juge personne, mais il a remis tout jugement entre les mains de son Fils. Eye Biblia gana mi nya le Yohanes ƒe agbalẽa me bena aƒetɔ Mawu la fofo la ŋutɔ medrɔ̃a ʋɔnu ame ɖeke o ke tsɔ ʋɔnudɔdrɔ̃ ƒe ŋusẽ katã de asi na via Yesu Que Kristo. ça soit l'un ou l'autre, ce qui est sûr, il y aura jugement. Eɖanye Mawu ye ɖe dzi be ne drɔ̃ ʋɔnu eɖanye Yesu ye ɖe dzi be ne drɔ̃ ʋɔnu nu ɖeka mi ɖo la nye ale ɖe tame ko nye bena ʋɔnudɔdrɔ̃ ɖe li gbɔna. C'est ça l'essentiel. Eye nyi nu vevitɔa. Faisons tout pour éviter ce jugement. Ta ɖe míadze agbagba bena mi megava ge dze ʋɔnudɔdrɔ̃. Et c'est très simple. Eye ele bɔbɔe ɖe. Croire en Jésus-Christ comme notre Seigneur Sauveur personnel et le servir sur cette terre fidèlement. Axɔ Yesu Kristo abe míaƒetɔ kple ɖela tɔxɛ nene eye míawɔ dɔ asubɔe le nuteƒewɔwɔ me ye koe nye safea. Quelle preuve le juge Christ prendra pour amener ceux-là qui seront condamnés à comprendre que réellement ils méritent cela? Nu ka ye aƒetɔ Yesu Kristo atsɔ aƒo nu aɖo kpe dzi na ame yiwo wodza bu fua bena vavã la mi dze na fɔ bubu o? Jean, dans l'Apocalypse Le Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽa mea 20, versets 12 et 15, ɛɛ fia ƒe agbalẽ ta 20 kpukpui 2 kple 50a nous parle des livres du tribunal. Eƒo nu ƒo ku ɖe ʋɔnudɔdrɔ̃ gbalẽawo ŋuti. Apocalypse 20, verset 12. Ee Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽ ta 20 kpukpui 12. Et je vis les morts, les grands et les petits, qui se tenaient devant le trône. Des livres furent ouverts. Et un autre livre fut ouvert, celui qui est le livre de vie. Et les morts furent jugés selon leurs œuvres d'après ce qui est écrit dans ces livres. Eye mekpɔ ame kukuwo, ame tsitsiwo kple ɖeviwo le tsitre ɖe fiazikpui la ŋgɔ eye woʋu agbalẽwo eye woʋu agbalẽ bubu aɖe si nye agbegbalẽ. Et 15. Quiconque ne fut pas trouvé écrit dans le livre de vie fut jeté dans l'étang de feu. Eye ne wo ŋu womekpɔ ame aɖe ƒe ŋkɔŋɔŋlɔ le agbegbalẽ la me o la, wotsɔnɛ ƒua gbe ɖe dzota la me. Selon Jean, Le Yohanes ƒe nyawo au nua, tribunal du grand trône blanc, des livres sont ouverts. Ils sont de deux types. Le fiazikpui gã ya ŋgɔ la, wodza ʋu agbalẽ ame eve. Verset 12. Kpukpui eve. Il dit, deuxième point, et je vis les morts, les grands et les petits qui se tenaient devant le grand. Il dit, des livres furent ouverts. Kpukpui eve ƒe akpa evelia ɖe ebena woʋu agbalẽwo. Premier type, des livres. Agbalẽwo. Des livres furent ouverts. Agbalẽwo. Et dans ces livres contient la liste des condamnés qui seront jugés selon leurs œuvres. Eye le agbalẽa ƒe ɖewo me la, woŋlɔ ame yiwo ye fɔbubu le woa dzi yi ke wodza drɔ̃ ʋɔnu le woƒe dɔwɔwɔwo nu. Ou bien d'après ce qui est écrit dans ces livres. Alo nu yiwo woŋlɔ ɖe agbalẽ mawo me nu yi wodza drɔ̃ ʋɔnu Qu'est-ce le. que ça veut dire? Ça veut dire qu'il y a assez de livres dans lesquels sont écrits les œuvres, les actions, les comportements des uns et des autres. Eya ɖe fia ko be agbalẽ aɖe li yi ke ye Mawu nɔna nuwo katã ŋlɔm ɖe me, agbenɔnɔwo, wɔnawo kple nu yiwo katã mi be wɔna ko. Et ça, c'est, on dit des livres. Wobe agbalẽwo. Ça concerne ceux-là qui ont rejeté Christ. Et ce sont leurs œuvres qui sont écrites dans ces livres. Ame yiwo gbe Kristo la, woƒe dɔwɔnawo woŋlɔ ɖe agbalẽ mawo me. Et il dit un autre livre. Eye wotrɔ ʋu agbalẽ Ça, c'est bubu. le livre de vie. On Et il y a trouve ce qu'il y a Agbalẽ là. un livre appelé livre de vie où sont enregistrés les heureux et les vainqueurs. Fi ma ye woaŋlɔ dziɖulawo kpakple ame yiwo eme anyo na ɖe. Voilà. Il dit des livres Ebe agbalẽwo. où dans ces livres, il dit c'est écrit dans ces livres, il y a ce qui est écrit, les actes et les comportements des uns et des autres. Ebe agbalẽ yawo me la, míaƒe zɔzɔmewo, míaƒe nuwɔnawo la, woŋlɔ wo ɖe me. Voilà. Mais dans un autre livre, Voilà, agbalẽ bubu ya mea. on parle maintenant des noms de ceux qui ont reçu Jésus. Wole ƒoƒo ku ɖe ame yiwo ye wotsɔ va Bien-aimés Kristo dans ŋuti. le Seigneur. Nɔvi lɔlɔ le Aƒetɔ la me. Le jugement du grand trône blanc est réel. Ʋɔnudɔdrɔ̃ ya be nya ɖe, nyateƒe wònye gblɔm mi le na mi. Il a des fondements bibliques. Biblia ƒe nyawo ɖo kpe dzi. Il y a un moment juste après le millénium. Ɣeyiɣi ɖe wònye dza va le ƒe 1000 ƒe fiaɖuƒea megbe Il y a dome. un juge, Ʋɔnudrɔ̃la dza nɔ si. Jésus-Christ. Yesu Kristo nye ʋɔnudrɔ̃la ma. Il y a des preuves pour ceux-là qui seront condamnés. Il y a des preuves pour ceux-là qui seront acquittés et qui vivront éternellement avec Christ. Kpeɖodzinuwo anɔ anyi yi ke ye woate ŋu atsɔ adrɔ̃ ʋɔnu ame yiwo dze na ʋɔnudɔdrɔ̃ eye ame yiwo akpɔ gome le agbemavɔ me hã la, woaɖe kpeɖodzinuwo fia wo hã. Pour ceux qui seront condamnés, tous leurs actes se trouvent dans des livres. Ame yiwo katã woabu fɔ adrɔ̃ ʋɔnu be ne woage ɖe dzomavɔ me la, woƒe agbenɔnɔ, woƒe nɔnɔmewo katã la, woŋlɔ ɖe agbalẽawo me. Ceux qui seront acquittés, Ame yiwo ye leur Yesu nom ƒe ʋua se ƒlea, retrouve dans un livre woawo katã ƒe ŋkɔ le agbalẽ ɖeka me ko appelé le. le livre de vie. Ye woyɔe be agbegbalẽa. Nous vous invitons Míekpe miawo katã à accepter Christ comme votre be Seigneur miaxɔ Yesu abe miaƒe tɔ kple pour ɖela ene avoir votre nom écrit dans be ce woakpɔ livre. miaƒe ŋkɔ le agbegbalẽa me. Et ce jour, Eye gbe ma gbea, vous serez parmi les heureux, vous serez parmi les vainqueurs. mia hã mianɔ dzidzɔtɔwo alo dziɖulawo dome. Bien-aimés dans le Seigneur, Nɔvi lɔlɔ le Aƒetɔ la me. que Dieu nous bénisse. Mawu ne yra mi. Seigneur, fais-nous grâce. Aƒetɔ ve mía nu. Fais grâce aux téléspectateurs. Ve didiƒe nukpɔlawo Fais katã nu. grâce à ton Église. Ve wo hamea Fais nu. grâce au monde entier. Ve xexea katã Pour que nu. nous, nous se retrouvons plutôt Be dans míaƒe ce livre ŋkɔwo la woakpɔe le et non agbalẽ la dans me. des livres. Womava kpɔe le agbalẽ bubuwo me o. Et bénis ta parole dans nos cœurs. Yra wo nya le míaƒe dziwo Au nom me. de Jésus. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen.